Iti iliti puyaw pasa na naluga ada karayanan na pintas sa gaya isa kanayon dano man nadalus at paspasidong biyaken rangay iti dayto yaluga karayan puyaw dayto iti istorya ibiyaken rangay iti dayto yaluga dano mamate iti biyaken rago iti puyaw biyak na abyakto. Aklang o iti danong mulmula nga aktubo apaspasido nga kanayon iti bangkak ti karayan pagbiagan ti amin iti iliti puyaw biyag nga agbiato karayan puyaw dayto iti istorya ti biyaken rangay iti dayto yaluga danong mamatet iti biyaken rago iti puyaw biyag nga agbiato. Akabaho iti karayan pagbiagan ti pamilya iti dayto yalugar panatalon ken panakalang trabaho nga abyag iti iliti puyaw biyag nga abyato rayan puyaw dayto iti istorya ibiyaken ranay iti dayto yalugar dano mamatet iti biyaken rago iti puyaw biyag nga abyato karayan puyaw agayayo sa kanayon biyaken ranay iti dayto yalugar itiliti puyaw biyag nga abyakto karayan puyaw istorya nga abyakto danong ti puyaw itiliya puyaw sa diya nakayanakan nagdakarayan anak pintas tanuman nadalos ken nalawag agay ayo sa kanayon iti dayto yalugar mangtit biyaken rago kadagiti amin natataw danong ti puyaw dayto iti istorya biyaken ranay iti dayto pangasinan mang tetirado iti tunggal may sa karayan na napintas sa nanayon.